Ampar-ampar pisang, pisangku baru masak. Masak sabigi, dihurung bari-bari. Mangga lepok, patah kayu bengkok. Bengkok dimakan api, apinya cangcurupan. Nang mana batis kutung, dikitip bidawang. Yeay, kena ini. Ampar-ampar pisang, pisangku. Ini nggak boleh, ini tarik. Ini lurus. Ampar-ampar pisang, pisangku baru masak. Masak sabigi, diurung bari-bari. Mangga lepok, patah kayu bengkok. Bengkok dimakan api, apinya cangcur. Caca kakinya pegang. Teman-teman, kita bakalan main permainan ampar-ampar pisang bersama Caca. Oke, kita mulai. Kada bisa menunggu siapa-siapa. Ampar-ampar pisang, pisangku baru masak. Masak sabigi, dihurung bari-bari. Mangga lepok, patah kayu bengkok. Bengkok dimakan api, apinya cangcurupan. Nang mana batis kutung, dikitip bidawang. Ye, abah kena. Abah kena. Sekarang Caca di sini. Ampar-ampar pisang, pisangku sebentar dong. Sebentar. Caranya main begini, caranya main. Ampar-ampar pisang, pisangku baru masak. Masak sabigi, diurung bari. Mangga lepok, patah kayu bengkok. Bengkok dimakan api, apinya cangcurupan. Nang mana batis kutung, dikitip bidawang. Ye, abah lagi kena. Sekarang Caca. Dua kakinya. Ampar-ampar pisang, pisangku baru masak. Cacanya mau. Dadah teman-teman, sampai di sini dulu permainan ampar-ampar pisang kita. Dah. Dadah.